Riporipo kau atu ngā au kei runga i te awa tupua me tōna ia kōrero. Mai te kua pūpū ake ki uta, tae noa atu ki tōna kauapautanga ki Tangaroa. Mai te matapihi ki Tūua, Tūua ki te matapihi. Anei anō a Wanganui nui tonu. Tāta kōrero a kui mā, a koro mā. E rua ngā pūtake o te iwi nei, ko Paerangi, ko Ruatipua. Hoki atu au ki Ruatipua me te kōrero o te pāpā a Anatipa. He pukenga wai, he nohonga tangata. He nohonga tangata te putanga kōrero. Anei anō te putanga kōrero o te wā iti nei. Kia au atu ana ki ngā pitopito o te motu. E tupu aku tēnei i roto te rohe o Maniapoto. Nā, ko tōku mātua he kaiako. Ko ana mahi kia aerere aere i roto te motu nei, kia kawe atu ōna pukenga ki tērā iwi, ki tērā iwi. Tērā te take, ka uriuri haere mātou ana tamariki, ana ki iwi, ki iwi, ana ki iwi kē. Ā, nāwai ā, nāwai ā, ka tūtaki ai māua tahi ko tōku hoa, a ko Tina. Ā, ko ia tētehi wahine pūrotu, ana, nō konei, nō Pūtiki. I aua wā, i haere māua tahi ki te whare wānanga o Waikato. I a māua i noho ai i Waikato, ā, ka tīmata māua ki te tautoko te āhuatanga o te koroneihana o tō tātou Kuini, Te Ātairangikaahu. Ko tētehi o ngā mahi i tautoko māua tahi ko te um, waka taitai o ngā kōpapa. Ā, ka tīmata. Ēnei āhuatanga kia tautoko ai ērā o ngā uh, kura, o ngā tamariki e haere mai ana ki te ako ako ēnei āhuatanga o te hoi waka me te waka taitai waka. Ko te take, ka hara, ka haramai māua ko Tina ki Wanganui nei, ko tōna kaha, tōna ia ia, kia hoki ai ki tōna ūkaipō, kia tuputupu ake ā tātou tamariki ana i roto, i raro iho te mauri o Ruapehu maunga ana me te manaakitanga o Wanganui iwi. Toko mutu a māua tamariki. Āe. Ia tau, ia tau, ka haere mātou ki te iwi wānanga, arā ko te tira oiwaka. Nā te iwi ā tātou tamariki i poipoi i roto i ngā tikanga me ngā mita o Wanganui, Māringanui māua. Nā te iwi kē i wāngai mai ā tātou tamariki mokopuna. Tēnā, Ka tangi te ngākau i te maumāratanga o ērā o ngā kuia o ngā koroua i waka ārahi i a mātou tōku ake wānanga. Nō taku kuia ōna kōrero mō te awa i homai, nō taku pāpā te kākano i whakatō kia pupuri ai ki ngā tūhononga ki tō tātou awa tipua kia ora ai te manawa kia tīna. Koinā te ere. Ahakoa ka tipu ake mātou ki roto i tēnei ao uriuri me ōna tini āuatanga, e kore tērā ere ki ngā wai o te awa tupua e whati. Ko taku aroa mō te awa me ngā wai tukukiri e tētere i ora. Me te waka tīnanatanga o ngā kupu kōrero nā ngā mātua, ki te kōrero au ki tōku awa, ka oki kōrero mai tōku awa ki au. Māumaara au te wā i uru taku pāpā mō tōna tira oi waka tuatahi. Ko te tau 1997 tēnā. E whitu tau aku pakeke. Ana, i au e tamariki noʻinoʻi ana, i te mau te panikoti o taku kuia Ahera, ana, kīhai tēnei e mōhio ana, mā ngā tau ka ara mai nei, ko te mau tēnei ki ngā tarau o Pāpā i a ia e ukaʻa ana ki te wānanga o Te Tira Oewaka. Tē taea e au te piki ki runga waka me te hoe haere ki roto i tēnei o ngā wānanga waka iraira, engari, kīai roa te wā ā te wā tika, ka uru. Ana ko te kākano tēnā i whakatō ki te manawa. Tata nei te wā o taku huringa tau ki te 12. Me taku mōio kua tāria te wā, āko ake nei ka taea e au te uru ki tēnei o ngā wānanga o te tira hoe waka. Ko te kī o Pāpā i aua rā, 25 mita te roa o te puna kaukau. Ana, anei he wero māu, kia 50 ngā roa māu e mahi. Ki te waka tutuki koe ki tēnei o ngā wero, ka whakaae mai au kia taea e koe te piki ki runga waka, kia uru ki tō tira oi waka tuatahi. Nō reira, kua whakatakotoria e ia te mānuka mōku. Nō taku kaa ia ia kia piki ki runga waka, me te aere Ki runga i tēnei wānanga e kīia nei ko te tira, te waka tutukitanga o taua wero. Ana, he aha te hua i puta? Ko te whakaae mai a Pāpā kia taea nei au. He kōrero tēnei mōku ake, te tīmatanga, He kōrero tēnei mōku ake, te tīmatanga He kōrero tēnei mōku ake, te tīmatatanga o taku hononga ki tōku awa. He kaupapa kōrero tēnei i roto te iwi nei. Ko waka rā e kōrero mō tō awa, me kōrero ki tō awa. Ka tino ngākau nui māua tahi ko Tina ki tērā āhuatanga. Arā, ia tau, ia tau, mā māua e kawea, e kawea mai tō māua wānau katoa ki ngā paparinga o te awa nei. I reira ai te ōunutanga o te kōrero ana te mauri oho o te puna, o te puna kōrero, o te puna mauri, arā, ko tō tātou tūpuna awa e rere tere mai nei. I roto i ngā ōonutanga o ngā kōrero me ngā āhuatanga katoa, ā, iti noa, iti noa, ka piki ake tō māua, ā, mōhiotanga o te mita. O te mita Wanganui, me ērā atu o ngā āhuatanga a Wanganui, tae noa atu ana ki ō tātou tamariki mokopuna. Ana, kua tōngia te kākano. Ko rātou te awa, ko te awa ko rātou. I ngā wā katoa, ka kawe ana e rātou, e mātou katoa te whānau, ana te āhuatanga o tēnei tō tātou tupuna awa, ahakoa ki wea, ahakoa mō te aha. Māringanui ā mātou o te whānau Poa. I tae atu ki te tira oi waka, arā tērā te tira oi waka o te iwi o Wanganui mai i a Ngā Uinga tae noa atu ki Pūtuki nei, ka tangi i te nākau mō te rangi katoa, mō ngā rangi katoa. E 240 kiromita te roaroa ake o te hoe. Ia rā, ia rā, ka tangi noa atu i te mea ko tauiho i runga i ōku poku iwi te mōhiotanga, te, te māramatanga, ana, koianei anō te ātā mai o te ngaere, te tino mana, te tino mauri o ngā wai kaukau, o ngā wai erunga, o ngā wai tuku kiri o tēnei tō tātou tupuna awa e rere, e tere mai nei. Mā wai rā, mā wai rā, te awa e tiaki, te awa e manaaki. Mā te aroha me te whakapono o ōna uri ki a ia, a ia anō e ora tonu ana mō ngā reanga e whakatipu tonu ana. Koina tētehi o ngā painga maa o te tira oi waka. Ka oi tahi, ka wānanga tahi, ka kōrero tahi, ka ui tahi. Ka piri tahi ngā whānau, ngā apū, ngā marae. Hei awa kotahi, ā, he koanga ngākau. Mōku ake nei, ko tēnei te take ka tautoko tonu au i tēnei kaupapa. Mā konei ngā waiata e ako. Mā ōku karu ngā kōrero e kite. Mā ōku karu ngā kōrero e rongo. Mā aku ringaringa te kakau o te hoe e mau, kia oi taʻi te waka mai uta ki tai, ki Rangiātea. Kei wea mai e akomanga tū atu i te awa tupua me ōna tini tū hononga. Ko taku ao, ko taku maunga, ko taku ao, ko taku awa, ko taku ao, ko taku moana. Waiho mā te kura ngā pūkenga pāngarau. Waiho mā te kura ngā pūkenga Pākehā. Engari, ko te putanga ki taiao me ōna tini āhuatanga, te karanga ki ngā atua matua, ki a Maru, ki a Tāne, ki a Rangi, ki a Papa. Mā te tū ura aere me te urungi waka te tūwheratanga o te manawa ki ngā taonga tuku iho. Anō nei, ko wai ka ua? Ko te awa tēnā me ōna uri. Ka pēnei pea te tīmatanga o tētehi rā o te tira oi waka. Ka oo mōata mai te tira, ka karakia, ka tuku atu i ngā ruruku ki te wā i ngaro. Katahi, ka rite. peange mo te parakui'i. Ko tēte'i ture, maungia o kāka'u tika i a koe e haere ana mo te parakui'i. Ki te kore koe e whakatika i tō moenga, i tō tēneti rānei, ki te kore oki koe e mau ana i ngā kāka'u tika pērā i tō koti haumaru, me ngā kāka'u e whakamaana nei koe, ahakoa te huarere, ki kore, ki kore koe e tae atu mō te parakui'i. Ka kai, ka kōrero, ka ta'i, ka aere te tira ki runga i te marae ātea tatari mō te tohutohu me te karanga o te kaiwaka aere. Ka whakamaana i te tinana ki ngā mahi kore, ka waka, ka whakarongo ki ngā kōrero aumaru nāna, nā ngā kaiwhakahaere, ā, ka rite mō te haere ki te awa, te tuku atu i te karakia ki tō tātou awa tupua, anā, katahi ka rite mō te hoe ki runga waka. Kātahi Ka piki ki runga waka, me te oi mai tēnei wā i ki te wā i moe ā te pō nei. Mā reira ngā kōrero e ako. Tae noa ki te wā ka tae atu ki te marae. Ahakoa nō reira mātou, nō tērā apu, nō tērā, nō tērā marae, Nō te aukāinga te reo pōwiri ki te kaupapa e waka kotahi nei te tira oi waka. Anā, e ai te kōrero, e rere kau mai te awa nui mai te kāhui maunga ki Tangaroa. Honohono kau ana ko ngā manga iti, ko ngā manga nui. Ka tupu. Hei awa kotahi, ana, ko te tira oi waka tēnā. Ko ēnei ngā āhuatanga katoa ka tīmata ki te ako. Ā, ko te reo, ko te mita, tatu atu ana ki te āhuatanga ki kō, ki kō e me ērā o ngā marae katoa mai uta ki tai. I aua wā, ka tae, ka tae atu hei Tau au, ka rere atu a whānau ma ia wa, ma ia marae, ma ia marae. Tērā ta āhuatanga a tino, tino hari ka kawea nei e au i, i tēnei wā. Me ērā o ngā tūonoonotanga kua heria ana te iwi I aku tamariki, ana, ki tērā piko, ki tērā piko. Me ērā o ngā kōrero, e piko, e tupua, he tupua e kōrero. Āe. He tino wero tēnei tū āhuatanga pēhea poipoi ai o tātou tamariki mokopuna mō ēnei waka tipuranga, te hunga kāwitiwiti, te hunga ririki, te hunga auraro. Tēnei te nawe e naukino nei i roto i ngā tau kua pahuri ake. Nei, kore ai mātou te iwi o te awa nei e pupuritia ki te waiōtanga, ki te waioitanga O tō tātou awa nei, ana, kua ngaro atu. Ērā āhuatanga kua hunahuna haere i roto i ngā riporipo, i roto i ngā ngarunaru, tatu atu ana ki ngā ngāere. Arā, ko ngā pakitara, arā anō, ko ērā o ngā mita, o ngā manu, te reo ake, o ngā ripo me ngā au o uta. Tēnei anō, ana, e take, he take nui mō tō tātou iwi nei. Me pēhea? Me pēhea e pupuri ai? Tēnei taonga, arā, ko te mita me ōna tikanga. Ki au nei, he waka utu pai tō tātou wānanga ā-iwi, arā, ko te tira oiwaka. Hei tīmatanga. Hei tīmatanga ana kia karanga atu te iwi, ko ōna uri, hoki, hoki tīnana mai. Hoki tīnana mai, kia kite a taringa, kia rongo a karu i te taenga tinana mai ki ngā pikopiko o te awa, anei anō te oonutanga, ngā waiotanga a kui mā, a koro mā. Arā, ka tīmata te tiputupu ake o te aroha. He aroha nui i roto ēnei o ngā reanga o te unga ririki. Tatū atu ana ki te wā e puawai ai ēnei taonga katoa i roto i tēnā, i tēnā o ngā waka tipuranga. Ā, ka tīmata ai ētehi atu o ngā mahi hei onoono atu ki te wai kaukau, ki te wai erunga, arā, o tātou a tūpuna awa e rere tere mai nei. Pērā ana ki ngā mahi o ngā tira oi waka, o ngā waka ama, o ngā wānanga ā-kura i runga i ngā wai, tatū atu ki ō tātou marae nei, tae noa atu ki ērā o ngā wānanga rangatahi. Ka tū ki uta, ki ngā maunga, Tae noa atu ana ki ērā e tū mai ai i runga ngā marae. Kei wea mai e kaupapa tū atu i te hononga o ngā uri o Wanganui ki ōna nei wai e tētere iho ana mai uta ki tai. Kua whakatūria e tōku tīma he hōtaka e kawea nei ngā tikanga ngā kōrero, ngā waiata, ki roto i ngā kura o te rohe whānui o Wanganui. Ahakoa kei te whakawhānake tonu tēnei ōtaka ki roto i te rohe nei, ko te mea nui, he huarahi anō tēnei ki kore tātou e waiho mō te tira hoi waka anake. Ngā tikanga me ngā kōrero e whakaako. Kua whakatūria e mātou he wānanga e kīia nei ko Kī Taiao Wānanga Tamariki. Kua whakaritea he hōtaka hei ngā hararei mō ngā tamariki a mātou ake tamariki. I te tau kua pahure ake nei, i tū tētehi o ngā wānanga ki runga maunga, tētehi ki runga awa, tētehi hoki rā ki roto i te ngaere. E whā ngā tamariki i waenganui i a māua ko taku hoa rangatira, anā ko taku tino ia ia kia whakatō i tērā o ngā kākano kua whakatōngia ki roto i a au, ki ōku nei, ki aku nei tamariki. Kia ono rātou ki tō rātou awa, kia hono hoki rā ko tō rātou awa ki a rātou. Ana, koina, koina taku mahi. Ko te whakata, ko te whakatō i taua kākano. Ana, Mā te iwi kē ngā kōrero, ngā waiata, ngā ītori e whakaako atu ana ki a rātou. Koinā te take ka tino whakahirahira tēnei kaupapa kia whakaako ki ā mātou tamariki, ki ngā rangatahi o te rohe whānui, ki ngā rangatahi o te ao. Tiakina ngā wai. Tiakina ōu awa. Tiakina ō maunga. Tiakina ou ngaere. Ki au nei, me pupuri ai tātou, tō tātou ake tino rangatiratanga. Me waka tuputupu anō, me waka whānui anō, me waka kangia e tātou, tō tātou ake mita, tō tātou ake tikanga, tikanga katoa. Ā, ki a au nei, me hoki atu ki te tohutohu o tō tātou tupuna awa e rere, e tere mai nei. Ā, i reira ai ngā ngaru nui, ngā ngaru roa e aki, e akiaki ana ki Waipuna nei. Otirā, ka teretere aere te ia kōrero ki moana wā ia, wā ia, wā ia. I reira ai, takiwātia ai ki ngā tōpito e toru o te motu. Kawea nei te mita o Wanganui, kawea nei ana te kōrero, tā Wanganui e.